Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yayınıma başlamadan önce abone olmayı unutmayınız lütfen. Bunu belirtmek istiyorum. Beğeni atmayı unutmayınız. Yorum atarsanız cevap veririm. Teşekkür ediyorum şimdiden abone olduğunuz için. Hepinize videoma başlıyorum. Evet, bugünkü temamız, konumuz siyah turp. Siyah turpun özelliklerinden bahsedeceğim. Bu kış aylarında yememiz gereken ve suyunu içmemiz gereken en önemli maddelerden, sebzelerden biri siyah turptur. Turp kökleri kelimenin tam anlamıyla sindirimi baştan çıkarır. Yani ayrıca turp kökü içeriğiyle siyah turp içeren maddelerden doğal olarak hardal yağı glikozitlerini bu özellikleri içerirmiş. Yani hardal yağı da çok önemli bir içindeki maddelerden biri. Bu da hardal yağı birçok hayvanlarda zararlı olsa da insanlara çok faydalı bir ürün. Çünkü bakteri etkileri vardır, antibakteri etkileri vardır. Siyah turpun tıbbi maddesi taze kökü, yani turp köküdür. Turp kökleri sindirimi, özellikle karaciğerin safra suyu üretimini uyarır. Bu da kanıtlanmıştır, bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Solunum yollarının iltihabı ve kalıcı öksürük için etkili bir bitkisel maddedir. Genel olarak şöyle diyebiliriz, tam bir şifa kaynağı. Yapacağımız bu karışımı birazdan anlatacağım olayla ilgili söylemek istediklerim kısacası, akciğeri kuvvetlendirir, karaciğer hücrelerini uyarır, safra kesesinin boşalmasını sağlar, diş etlerinin kanamasını önler, iştah açar, hazmı kolaylaştırır ve kan yapar, idrar söktürür, sinir sistemini dinlendirir, bronşitlerde, astım, boğmaca ve romatizma gibi durumlarda etkilidir. Alerji ve eksema hastalıklarına çok iyi geliyor, sıkıntıyı gideriyor, uyku veriyor. Tabii ki bu da uykuda melatonin hormonunu uyarıyor demektir. Yanlış söylemediysem eğer. Erkekler için çok önemlidir. Alerjiyi iyileştirir, ağrı keser. Romatizma ve damar sertliğine iyi geliyor. Kanı zehirlerden temizliyor. Boğaz hastalıklarına karşı şifalı, solunum yollarındaki yanmayı geçiriyor. Astımlıların solunumunu düzene sokuyor. Tükürük ve mide salgısını arttırıyor. Sindirimi hızlandırıyor. Mikrop öldürücü etkisi de vardır. Safra kesesinde taş olanlar varsa kullanmamalıdır. Mutfak robotuyla ezilen turp suyu acı tadını kaybetmesi için bir müddet buzdolabında bekletilir ve daha sonra biraz balla karıştırılarak içilir. Her seferinde taze olarak kullanılmalıdır. Tabii ki tuz ekilmemelidir. Arkadaşlar, ben gördüğünüz gibi büyük bir turp aldım, siyah turp, ve üstten kapak gibi kestim. Kapak yaptım, üstünü aldım gördüğünüz gibi. İçine 3 kaşık bal koydum. Oydum içine. Oyduktan sonra çıkan iç turpları da atmadım. Onları da başka bir kaseye koydum ve üzerine bal koydum. O da suyunu akıttı. Bir kaşık bal koymuştum. Suyunu akıttı. Böyle altını da oymadım. Altını hafif delik olmayacak şekilde, nasıl göstereyim, şöyle kestim.
Ve buradan bal onun suyunun akmasını sağladı. Gördüğünüz gibi suyu da içinde akmış durumda. Şu anda hala akmayan suyu var içinde bulunan. Ortalama 18-20 saat geçti yaptığım bu turp oyma ve bal koyma işlemi. Gördüğünüz gibi böylece turp kendi suyunu boşaltmış oldu. Arkadaşlar böyle değildi. Bunu kabuğunu soymadan dilim dilim yapıp küçük küçük kareler parçalara bölüp üzerine 2-3 kaşık bal koyup karıştırıp tencerede öyle de bekletebilirsiniz. Öyle de suyunu akıtır. Yani bu görsellik olsun diye her yerde böyle bir şekil yapılmakta. Ama gördüğünüz gibi bıraktığım parçacıklarda bir kaşık bal koydum, karıştırdım. Her bir tarafı ballanmış oldu ve bu da suyunu akıtırdı. Bir nevi çilek veya diğer malzemelerden yapılan reçeller gibi şeker de koyabilirsiniz bal yerine. Ben doğal bal kullanmıştım. Bunu tekrar şöyle şuraya indireyim. Buradan gelen suyu akıtacağım. Tekrar şöyle indireyim. Evet, gördüğünüz gibi bu suyunu her gün şeye göre rahatsızlığa göre rahatsızlığın derecesine göre bir kaşık her gün bir kaşık içeceksiniz. Ya da sabah akşam olmak üzere 2 kaşık içilecek. Dediğim gibi safra kesesinde taş olanlar kullanmayacaklar diye söyleniyor. Artık o kadarını bilmiyorum. Kısacası şöyle geçebiliriz. Kanserli hücrelerle asker gibi savaşır. Geçmek bilmeyen öksürüğü söker atar. Diş eti hastalıklarını iyileştirir. Uyku sorunu yaşayanları için çok iyidir. Güzel bir uyku uyutur sizi. Hazımsızlığa karşı 5 şişe soda kadar etkisi vardır. Boğaz ağrılarına, şişen bademciklere karşı sihirli bir gücü vardır. Kansızlıktan şikayet edenlere yardımcı olur. Nefes darlığı ortadan kaldırır. Alerjik hastalıklarda da çok iyi gelmekte. Yüksek tansiyonu bir anda düşürmekte. Evet, yüksek tansiyonu bir anda düşürüyormuş. Son olarak da siyah turpun içerdiği potasyumun gücüyle tansiyon hastalarının da çok önemli etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi siyah turpumuzu alıyoruz, içini oyuyoruz, altında hafif kesiyoruz. Görüldüğü üzere ve şöyle bir kaseye koyuyoruz. Buradan balın etkisiyle, yani tatlının, şekerin etkisiyle suyunu çekip süzülecektir. Her gün bir kaşık veya sabah akşam 2 kaşık içilerek belirttiğim sorunlardan kurtulma imkanına sahip olacaksınız. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalınız. Abone olmayı unutmayınız tekrar. Teşekkürler.